Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ишиашоу ицо аефирала Жәлар Реизарахь акандидатцәа рдебатқәа шеиҿкаау. Актиор, адраматург Едуард Сымсым диижьҭеи 80 шықәса ҵит. Аҩыҟаҵара иазку алекциа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи аҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Донецктәи Жәлар Рреспубликеи Лугансктәи Жәлар Рреспубликеи рызхаҵара инамаданы Аԥсны ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Уважаемые соотечественники, мы внимательно следим за ситуацией вокруг Донецкой и Луганской народных республик. Вы знаете, что Абхазию связывают особые отношения с народами этих республик, и каждый гражданин Абхазии искренне сочувствует их борьбе за справедливость, за право на достойную жизнь. Народ Абхазии всё это пережил. Истоки нашего сочувствия к народам этих республик в схожести наших судеб, когда фактическому геноциду подверглось более 4 миллионов русскоязычных граждан Украины. В меру своих скромных возможностей в течение последних лет мы оказывали поддержку нашим друзьям, старались не оставлять их один на один с бедой, которая обрушилась на Донбасс. И сейчас, как вы знаете, в Абхазию прибыла первая группа граждан ДНР и ЛНР. Агрессия Украины происходила и пока ещё происходит при прямом поощрении так называемого коллективного Запада, ровно так же, как это было почти 30 лет назад, когда теми же способами Грузия пыталась навсегда покончить с абхазами. Эта политика со всеми признаками национализма имеет свои исторические корни. Напомню только, с каким ожесточением воевали против нас в Отечественной войне народа Абхазии в составе грузинской армии украинские группировки УНА-УНСО. Такое не забывается. С самого начала военных действий против жителей Донбасса мы наблюдали за тем, как украинские власти в точности повторяют ошибки Грузии в отношении Абхазии и Южной Осетии. Воинствующий национализм властей и радикально настроенных политических сил лишил Украину договороспособности. Они не воспользовались предоставленным шансом выстроить цивилизованные отношения со своими регионами, с русскоязычными гражданами страны, откровенно саботировали достигнутые соглашения о принципах урегулирования конфликта с ДНР и ЛНР. Вместо мирного решения проблем — тотальное подавление основополагающих прав и свобод жителей Донбасса, преследование и физическое уничтожение несогласных. Такое безумное отношение к собственным гражданам, следование ложным ориентирам приводит к трагическим последствиям. Необходимо всегда помнить, что всякая несправедливость рано или поздно пресекается, тем более когда это связано с судьбой сотен тысяч, миллионов ни в чём не повинных людей. Мы были свидетелями того, какие усилия прилагала Российская Федерация для справедливого разрешения проблемы, выступая активным посредником миротворческого процесса. Но украинские власти изначально были настроены на силовой метод, на уничтожение и изгнание мирного населения из Донбасса. Напичканная смертоносным оружием Украина была уже подготовлена её западными партнёрами к окончательному уничтожению гражданского населения ДНР и ЛНР. Когда все мирные ресурсы урегулирования были исчерпаны, руководство Российской Федерации приняло решение о признании независимости и суверенитета Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Как и все граждане Республики Абхазия, считаю решение нашего союзника о признании независимости справедливым со всех точек зрения, а начатую специальную военную операцию абсолютно оправданной. Безопасность Российской Федерации — это наша с вами безопасность, уважаемые граждане Абхазии. Следуя духу нашей дружбы с народами ДНР и ЛНР, считая необходимым быть и в будущем причастным к их судьбе, искренне желая нашим братьям безопасного и устойчивого развития, сегодня я подписал указы о признании независимости Донецкой Народной Республики и независимости Луганской Народной Республики. Абсолютно уверен, что всё абхазское общество поддерживает это решение. Поручаю правительству Республики Абхазия начать подготовку к заключению межгосударственных договоров о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи с признанными республиками и установлении с ними дипломатических отношений. Жәлар реизарахь акандидатцәа рдебатқәа аԥсуа телехәаԥшраҟны ишиашоу ицо ефирла ишеиҿкаау, иара убас ателехәаԥшцәа рылкаақәа ртәы сколлега Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Жәабранмза 17 инаркны аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишиашоу ицо ефир ала Жәлар реизарахь зхы ықәзыргылаз акандидатцәа рдебатқәа мҩаԥысуеит. Уи хәыда-ԥсадоуп. Алхратә комиссиа хада акандидатцәа зегьы еицырзеиԥшу аамҭа рзалнахит. Убри аҟынтә иара рыҽҭагӡаны иқәгылоу азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵалароуп. Акандидатцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу иахҟьаны, азакәан инақәыршәаны зегьы рзинқәа еиҟарахарц азы 15 минуҭ еиҳаны аефиртә аамҭа рыҭара азалмыршахеит, иҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа алахәыла Алиас Бранӡиа. Ишиашоу ицо аефирқәа рҿы акандидатцәа досу ирымоуп ес 15 минуҭ дара-дара. Убарҭ 15 минуҭ ирылагӡаны, нас, дара ҩыџьа ыҟазар, нас, 30 минуҭ ауп, нас хҩык ыҟазар, нас, убыс иацҵахоит аефир. Убри 15 минуҭ рыҩныҵҟа дара ишоуп досу, нас, блок цыԥхьаӡа. Убарҭ аефирқәа рҿы аԥхьа, нас, дара рнысымҩа иаԥхьоит, нас дара, нас, ирҳәоит рпрограмма ишцо, иҟарҵарц ирҭаху, уи ашьҭахь азҵаарақәа цоит. Убарҭ азҵаарақәа, нас, убра кәлаԥ иҭоуп, дара 30 ыҟоуп. Нас урҭ азҵаарақәа ауаа ргәы иҵхо азҵаарақәа роуп, нас аенергетика аӡбахәоума, аԥсуа бызшәа аӡбахәоума, нас егьырҭ еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә зҵаарақәа, нас. Уи ашьҭахь ирымоуп алшара досу дара-дара азҵаарақәа рыҭара, нас аҵыхәтәангьы минуҭк рымоуп рҵыхәтәантәи ражәа рҳәарц азыҳәан ателедебатқәа рхыркәшара. Кандидат цыԥхьаӡа 15 минуҭ рымоуп, аха убри, нас, ишиашоу ицо ефир аҿы 15 минуҭ убри еиҿахҵәаны иузеиҩшаӡом дара рыҩныҵҟа. Избан убри азыҳәан, нас, убри 15 минуҭ, аха даҽа 16 минуҭ нихыр ҟалоит, 17 минуҭ нихыр ҟалоит, нас убри зынӡа убри аминуҭ аҽеиҟәшара цәгьоуп. Аӡәҭаԥсарала иалхын алхратә ҭыԥқәа рҟынтә иқәгылоу акандидатцәа. Аефиртә аамҭа аҽалархәра зыӡбо дара роуп, уахь анеира аӡәгьы идырцалом. Иҟоуп аӡәаӡәа ахьықәгылоу, иҟоуп аӡәаӡәа аннеиуа, аоппонент данымнеиуа. Усҟан аԥҟарақәа рҽырыԥсахуама? Мамоу, убысҟангьы, усҟан аԥҟарақәа рҽырыԥсахӡом, нас усгьы ишымҩаԥысыц имҩаԥысуеит, нас убри акызаҵәык ада, нас дара-дара зҵаарақәа рымаӡам азыҳәан, убри акәлаԥ иҭоу азҵаарақәа, нас иҭыргар рылшоит убри аҩныҵҟала. Нас, аха убри аминуҭқәа ирылагӡаны. Исҳәар сҭахуп, абри ацәҭаԥсара иҟаҳҵаз, ишиашоу ицо ефирқәа роума, мамзаргьы хәыԥсала ирышьҭырц иҟало 10 минуҭктәи ажурналист иацәажәароума, насгьы хәыԥсада иҟоу агитациатә роликқәа ҳәа иҟоу убарҭ роума, ацәҭаԥсара иҟаҳҵаз икьыԥхьуп асаит Аԥсныпресс аҟны. Есыуаха аԥсуа телехәаԥшра аефирқәа ирыхәаԥшуа ирҳәоит адебатқәа рыла дара ишеилыркаауа абжьы зырҭо акандидатцәа. Жәлар реизарахь инеиуа мҩашьарада ирдыруазароуп рхықәкы, рҳәоит дара. Активла иара ателедебатқәагьы срыхәаԥшуеит, избанзар апарламент ахь алхра иацу аҭакԥхықәра, ҳара алхыҩцәа ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҭакԥхықәра зегьы еилкааны, убри хықәкыс иҟаҵаны, сара еснагь сазҿлымҳауп. Жәаҳәарада, иаҳа абри аԥсуа телехәаԥшра адебатқәа роуп сызхәаԥшуа, избанзар аамҭала, саамҭала, амҩаԥгара аамҭа иаҳа сара саамҭа еиқәшәоит азыҳәан. Иаҭахуп иара абарҭ адебатқәа рымҩаԥгара, реиҿкаара. Уи нас иашангьы иазыԥхьаӡоуп, ажәларгьы шазҿлымҳау, ишахәаԥшуа, настәи ақәгыларақәа рнеиҩыс, абри асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵуа ацәажәарақәа рыла иаҳбоит ажәлар азҿлымҳаны ишахәаԥшуа. Убри ателедебатқәа рҿы, сара хәаԥшҩык ала сгәаанагарала, абри ателедебат ажәа аҵакыҵәҟьа аанарԥшӡом ишымҩаԥысуа. Уи абри адискуссиатә ҟазшьа амазароуп ателедебат анаҳҳәо. Иара апроблемақәа, абри апроблема, абри, иаҳҳәап, абри акандидатк ус иҳәоит, абри апроблемоуп сара исыӡбарц исҭаху ҳәа. Иара убри апроблемагьы дискуссиа хылҵроуп. Избан абри апроблема уара иаҳа иприоритетуп, убри ауп иӡбатәу ҳәа зуԥхьаӡои ҳәа. Иара апроблема ахаҭагьы иалҵроуп адискуссиа. Аха абри џьоукы еиҳараӡак абри еиқәырыԥхьаӡоит, абри проблемоуп, ипроблемоуп ҳәа абри ажәлар зегьы иаҳдыруа апроблема еиқәырыԥхьаӡоит. Анаҩсгьы иҵегьы сара сгәы зырҷыдоу, абри аӡбара аганахьалагьы дискуссиа хылҿиааӡом. Абри ауалафахәы иацысҵап иҳәалап аӡәы, абиуџьет иацысҵалап иҳәалап аҽаӡәы, уара абиуџьети ауалафахәи излацуҵои иаҳҳәап. Иоппонент ииҭароуп азҵаара. Уара излацуҵои, иумои ресурсыс, апарламент аҿы закәанԥҵарала убри ушԥацхраауеи ҳәа. Ателекамера еилыхха иунарбоит акандидат илшарақәа, азакәанԥҵара зылшои излымшои еилнахуеит. Ҳара иаҳуалуп алкаа иаша аҟаҵара. Жәаҳәарада иҟоуп акандидатцәа даара изыҟаҵо, даара зус здыруа, напы злаку аусураҿы аԥышәа имоуп. Иусураҿы инарбеит иҟоу џьара-џьара абарҭ аԥкырақәа иҟоу, аԥынгылақәа иҟоу, убырҭ рыӡбара абри сусураҿы иснарбаз, убри закәанла иацхраатәуп ҳәа имоу иԥышәа, инысымҩа иалыршаны, дзызнеиуа ихықәкы ааицәырганы иҳәоит, игәрагьы угоит ауаҩы данцәажәо. Теледебатқәа ҳанрыхәаԥшлак ашьҭахь, иҵегьы абри имнеиз аҭакԥхықәра рыдҵатәуп, егьиуп ҳәа, аха уи ателевидение акәӡам изҭакԥхықәроу, ателевидение аԥҟарақәа аӡбаӡом, ателевидение абри алхратә комиссиаҿы ишаҳәо алоуп рхы шымҩаԥырго, иара аамҭа атәы ҳҳәозаргьы, зны-зынла абригь ацәажәарақәа ыҟоуп, абри аамҭа азымхара ҳәа. Сара сгәаанагарала, ахатә гәаанагарала, аамҭа азхоит. Ауаҩы 6 минуҭк роума, аԥхьатәи 2 минуҭк, нас 6 минуҭк, нас иҵегьы иааидкыланы шыҟоу сыздырам, аха абри 15 минуҭ ыҟоуп ҳәа сыҟоуп. Убри 15 минуҭ ирҭагӡаны ауаҩы ихәыцрагьы убоит, изыҟаҵарагьы убоит, ихшыҩҵакгьы убоит. Нас абри шәара ажурналистцәа иаҳагьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, абри акамера ауаҩы дзакәыҵәҟьоу унарбоит. Акамераҿы уҽузҵәахӡом. Ани аамҭа изымхеит ҳәа, уи сара уи ацәажәара сыдыскылаӡом. Избанзар, аамҭа изхоит, уи акәым, ани ирацәаҩны иану акандидатцәа округқәак рҿы. Абри аамҭагьы зынӡаск зны-зынлагьы имыцхәуп, нас дара иҳәаны иалгоит, ажурналистцәа ирарҳәоит, макьана иҵегь аамҭа шәымоуп ҳәа. Уи ииҳәарц ииҭаху иҳәоит иаразнакала. Анеира амнеира, уи иара ЦИК-гьы сгәы иаанагоит, иашангьы ҟарҵоит ҳәа, аӡәгьы идҵаны ақәыргылара азин ҳамаӡам. Ауаҩы ихы дақәиҭуп, ара зегь реиҳа ихадароу аконституциоуп, ауаҩы мчыла днаугома ацәажәараҿы. Уи иаанаго иара ицәаҩа, иҟазшьа, иара абри иалхыҩцәа иҿаԥхьа дышрыхәаԥшуа. Убри, уи ҳара ҳауп изҭакԥхықәроу. Ауаҩы данымнеи, данымцәажәа, игәаанагара ансеимҳәа, ихшыҩҵак анысымба, уи саргьы еилыскаароуп, ушьҭа сыбжьы иҭатәума, сыбжьы иҭатәума ҳәа. Зны-зынла амала убри аганахьалагьы сара ҽа хәыцрақәакгьы соуеит, убыс сгәы иаанагоит, уи иашоуп, абри апарламент ахьоуп дахьцо, Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент ахь инеиуа Аԥсны ажәлар зегьы деицгәарҭароуп. Аха зны-зынла убыс сгәы иаанагоит, убри иаҳҳәап, иара абри иҭыԥ аҿы, иалхырҭатә ҭыԥ аҿы иаҳа активла аус иурц иӡбама ҳәа, аха убригьы иашаӡам. Ҽазныкгьы ишысҳәо еиԥш, апарламент Аԥсны зегьы анаӡааӡара, аҳәынҭқарратә ус ауп имҩаԥнаго. Иааидкылан ишиашоу ицо аефирқәа мҩаԥгахоит 35, урҭ рахьтә 14 аефир аҿы иҟалахьеит. Акандидатцәа злахәу аҵыхәтәантәи ишиашоу ицо аефир еиҿкаахоит хәажәкыра 11 рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 25 рзы иԥсы ҭазҭгьы 80 шықәса ихыҵуан аԥсуа актиор, адраматург, аҟазараҭҵааҩы Сымсым Едуард Леонти-иԥа. Анаҩстәи анҵамҭа уи игәалашәара иазкуп. Иуҳәар алшоит актиор, адраматург Едуард Леонти-иԥа Сымсым ирҿиаратә мҩа гәылҭәаан ҳәа. Иара 40 шықәса ракәын аԥсҭазаараҿы илахьынҵаз, аха уи аамҭа иалагӡан дзыхьӡаз маҷым. Едуард Сымсым диит Калдахәара ақыҭан. Ашкол даналга ашьҭахь арратә маҵзура дахысуеит. Анаҩс Қырҭтәылатәи атеатралтә институт дҭалоит. Уаҟа иара иҵарақәҿиарала ихиркәшоит. Аԥсныҟа даныхынҳә Едуард Сымсым аусура далагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны актиорс. Инаигӡаз арольқәа уамак ирацәамызт, аха урҭ рҟны иааирԥшит иаԥҵәеит илаз абаҩхатәра ҳаракы. Едуард Сымсым ихшыҩ, идырра акыр иҵаулан, иара иҟамзаара цәыӡ дууп ҳәа азгәарҭоит иколлегацәа, иҩызцәа. Идырра даараӡа иҳаракын. Ашәҟәыҩҩцәа абри ҷыдала, иаҳҳәап, апрозаҿы, аурыс проза мацараҿы издыруа дҟалоит, афранцыз апроза мацара, инеизакны алитература, афилософиа, насгьы изааӡари, ишәшьыра ҳаҵанакуан ҳара. Ишәшьыра, аҵараҿоума, аԥсҭазаараҿоума. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Едуард Леонти-иԥа аус иуан Гәылрыԥшь араион акультуратә хан аиҳабыс, Аҟәатәи амузыкатә школ аҟны рҵаҩыс, иара убасгьы Аԥснытәи АССР акультура аминистрра аҟны аҟазара аусбарҭа инспекторс дыҟан. Едуард Леонти-иԥа Сымсым иҩуан акультуреи аҟазареи ирызкыз адрамақәа. Иара инапы иҵеигаз аҩымҭақәа маҷым. Урҭ рнылахьеит ажурнал «Аԥсны аҟазара», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Исоветтәу Аԥсны». Актиортә ҟазара, аԥсуа традициатә культура, аԥсуара уҳәа ирызкыз иҩымҭақәа азҿлымҳара рыман, аԥхьаҩцәа гәахәарыла ирыдыркылон. Алитература, афилософиа, адраматургиа, иарбан хырхарҭазаалак аҟны Едуард Сымсым имаз аҟазаратә ҩаӡара акырӡа иҳаракын. Убри аан иазгәаҭатәуп иара ахаангьы ахӡыргара дшашьҭамыз. Иара имҳәоз, иара ииӡоз. Даараӡа зыхпату ақәызҵо, уаҳа зны зҭахым аҳәынҭқарра дуӡӡак агастрольқәа ҟарҵон, иаадыртуан Москва иара испектакль ала. Амала ихьӡ-ижәла ыҟаӡамызт. Ириҭон. Насгьы изааӡари сахьаркырала анаӡара, иара игәаҳәара еиҳан ари ириҭоз аасҭа. Иахьа дҳамазар, ҳаргьы еиҳагьы ибеиоу аҭагылазаашьа ҳҭагылазаауан, уи адагьы иаргьы иразҟаҿы аӷьеҩҳәа иара изыҳәан аума аҵанакуан абри ахҭысқәа ҳара ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ҳахьыҟалаз. 1980–1991 шықәсқәа рзы Едуард Леонти-иԥа Сымсым идрама «Амра хара ашәахәақәа» ала аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны иқәыргылан Валери Ақаҩба режиссиорс дызмаз аспектакль. Усҟан ари ақәыргыламҭа ақәҿиара ду аман, ахәаԥшцәагьы ахә ҳаракны иршьеит. Сара уамашәа избеит санаԥхьа, избанзар адраматургиа, аиаша ҳҳәозар, ари шакар конфет сыхаара ҳәа, ари абзиабара уҳәозар, абас иаарту ҳәа акәымкәа, ҳа ҳзашьцылац акәымкәа, ахатә ҟазшьа иҿыцу акы ҟанаҵозароуп адраматургиа. Убри азыҳәаноуп Ибсени Чехови изеиԥшым. Убри азыҳәаноуп Тенниси Уилиамси О'Нили изеиԥшым. Абри апиесаҿы даараӡа уаанӡа иҟамлац ак ҟаиҵеит адраматургиаҿы. Ҳа ҳзышьцылахьоу адраматургиа ахҭысқәа акакала ишцо, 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 ахҭысқәа иаанарԥшуеит аҭагылазаашьа. Усоуп нахьхьынтә ишыҟоу адраматургиа. Иара даҽакала иҟаиҵеит. Знык раԥхьа иҟаиҵеит ахҭыс. Нас абри ахҭыс ишазнеиз атәы еилаҳкаауеит. Ари уажәраанӡа исымбаӡацызт аҩыза. Убри аҟынтәи сара гәаҳәара дула исыдыскылеит абри, иахьынӡалшоз абааԥс абри иара ибеиара адраматург ҳасабла, убранӡа ҳазнеиндаз ҳәа агәаҳәара ҳаман ҳазегьы. Едуард Сымсым акырӡа иааигәаны дыздыруаз, гәыԥк аҟны аҵара ицызҵоз иҩыза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адраматург Анзор Мықәба игәалашәарақәа ҳацеиҩшо иҳәеит, Едуард иеиԥш иҟоу ауаа цқьақәа уԥсҭазаараҿы рыҟазаара насыԥ дууп ҳәа. Иҟоуп уԥсҭазаараҿы ирласны иухашҭуа ауаа. Ари ауаҩ лассы-лассы дысгәалашәоит. Иаша рыҟазар иара итәын. Даҽа уаҩык дысгәалашәом, уара бзиак уақәшәаны, уара уаасҭа згәы иахәо уқәҿиара. Дҩыза бзиан, дчеиџьыка уаҩын. Ҳара еицыз зегь ҳаасҭагьы даԥхьахьан. Убри аамҭа азыҳәан ҳара ҳаан имаӡаз, узыԥхьар иҟамлоз авторцәа ыҟан, абарҭ зегьы иаҳзырдырыз, ргьамақәа ҳзыркыз иара иакәын. Едуард Леонти-иԥа ламысла, патула дааӡан, игәы разын, ицхыраара зҭахыз аӡәгьы диеиҩижьӡомызт, идырра ыҟан, зегь рыла ауаҩы дизааигәан, инапы злакыз аус игәы азыбылуан, ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Убри иахьа уажәраанӡа дыҟазар, алитература, ҷыдала адраматургиа азы иҟаиҵашаз даара ирацәан. Акультура министраҿы аус иуан, актк иҟоу апиесақәа акыр ирацәаны иман, иӡит, иҟам. Акы, ҩ-қәгыларак змаз иҩымҭа атеатр аҿы Заур Ақаҩба иқәиргылт, саргьы ахадаратә роль насыгӡон. Ну, уажә сахьазхәыцуа аҿы усҟан рацәак исзеилымкаауазаргьы, даара ҳаҿцаҟьақәа рӡыргашьа, аҩымҭа аибаркышьа адырра ду аҵан. Аха, ишысҳәо еиԥш, иара уи ахаҭагьы оригинал ыҟаӡам, иӡит, егьҳазкьыԥхьуам. Актиор, адраматург Едуард Леонти-иԥа Сымсым иԥсҭазаара ҿахҵәеит машәырла, 40 шықәса дшырҭагылаз. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуратә платформа Гәым аҟны имҩаԥысит аҩыҟаҵаҩцәа Валери Аҩӡбеи Иури Аӡынбеи рлеқциа. Иара убас уаҟа иаартын ҳтәылаҟны аҩыҟаҵара иазку афотоцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатә дазааҭгылоит сколлега Шьазина Ханагәыԥҳа. Аԥсуаа рмилаҭтә традициа иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аӡахәааӡара, аҩыҟаҵара. Аӡахәааӡара жәытәнатә аахыс аԥсуаа ишырдыруа рҳәоит Нарҭаа ражәабжьқәагьы. Акультура усуратә платформа Гәым аҟны еиҿкааз алекциаҿы аҭааҩцәа ирзеиҭаҳәан аԥсуа ажьхқәа. Жәытәнатә аахыс аҩнаҭақәа рҿы ирааӡон еиуеиԥшымыз ажьжәлақәа, аха анаҩс еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны урҭ ыӡуа иалагеит. Аԥсуа жьқәа, иаҳҳәап, Каҷеҷ, Ауасархәа, иҵегь ирацәаӡаны зыхьӡқәа змоу аԥсуа жьхаҭақәа. Даара рыхьӡ дуун, даара рыхьӡ анкьаӡа, анкьаӡа рыхьӡ ҳаркын, ашьҭахь аамҭақәак ҟалеит, иахыӡаауа иалагеит. Уи филоксера иахҟьаны, иҵегь ачымазаҩрақәа, нас иҵегь аибашьрақәагьы, иааркьаҿны исҳәозар, уажәы ҳара аамҭа ҳазҭагылоу иаҳҭаху, ишьақәҳаргылар ҳҭахуп ҳара аԥсуа жьхаҭақәа, Каҷеҷ, Ауасархәа, Млахәы, Аӷбажь, рыхьӡқәа рацәоуп. Убриоуп ҳазҿу. Убри аҟнынтә апропагандагьы ҟаҳҵоит, аха уи адагьы аплантациақәа шьақәҳаргыло ҳаҿуп. Уи аинститутқәа, Италиа, абри ахҵәарқәа ҳшьҭоит, Франциа ҳшьҭоит, иаҳзаарышьҭуеит, убри ҳаҿуп, иазҳарҳар ҳҭахуп ирацәаӡаны, нас убарҭ лымкаала ажь аԥсуа ҩқәа рылаҳхыр ҳҭахуп. 19-тәи ашәышықәсазы Аԥсны изызҳауаз аԥсуа ӡахәажәлақәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Урҭ реилазаараҿы иҟан акаҷыҷ, ауасырхәа, аӷбажь, амлахәа уҳәа убас егьырҭгьы. Арҭ аӡахәақәа ирҿалоз ҵҩа змам ажь иалҵуан даара зхаҭабзиара ҳаракыз аҩы. Уи атәы изныкымкәа иазгәарҭахьан 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуаз авторцәа аӡәырҩы. Аха убасҟан ицәырҵыз ачымазара аԥсуаа рыжәлақәа ԥхасҭанатәит. Балас ҳәа дыҟан. Аҵарауаҩ, ари Кавказ зегьы амшын хықә иҭиҵаауан ажьқәа иҟоугьы, изеиԥшроу, дасу ирымақәоу, егьиқәа Шәача инаркны абрахь, Поҭынӡа, Баҭымынӡа. Убри иара хыԥхьаӡарала иааигоит 53 хкы аԥсуа жьқәа ҳәа, ус ианиҵоит ишәҟәы аан. Уи иара усоуп ишиҳәо, Черниавски ҳәа Мачавариани ҳәа ҩыџьаны иҟан, убырҭ иҭырҵааз ала. Нас иара хазы ашәҟәы аҟны иирбеит абарҭ ажьқәа абра иахьрызҳауа, иааркьаҿны. Иахьрызҳауа иарбан қыҭақәоу, нас алҵшәақәа ирылҵуагьы уаҳа абас. Уи анаҩсан, нас ари асовет ҳәынҭқарра анышьақәгылагьы, астанциа ыҟан, астанциа аҟын аколхоз ыҟан Орџьоникиӡе ҳәа Гәдоуҭа араион. Убра питомник рыман. Убра апитомник раан аԥсуа жьқәа рааӡон. Урҭ ртәгьы хазы рҩымҭақәа ыҟоуп. Еизганы 1934 шықәса рзыҳәан иҭрыжьит. Урҭ хыԥхьаӡара хәыҷык иаҳа еиҵахахьан. Алекциаҿы ахәаԥшцәа идырбан Валери Аҩӡбеи Иури Аӡынбеи иҭрыжьхьаз ашәҟәы. Уи аҿы еиҭаҳәоуп ҳтәылаҿы изызҳауаз 40 инареиҳаны аӡахәажәлақәа. Аус адузулеижьҭеи даара акыр ҵуеит, усҟан са сызхаану Евгени Чамагәуа иакәын. Аха саргьы садигалан, ашьҭахь аибашьра ҟалеит, иаргьы адунеи иԥсахит, егьит, аха сара икасыжьыр сҭахымхеит, убри аҟнытә имаҷымкәа аус адҳәало ҳалагеит, лымкаала 1000, 2000 шықәса еиҳа аусура ҳалагеит иадҳәалоу. Институт Магарач ыҟоуп, Крым, ижәдыруеит. Урҭ рыла, урҭ рыбзоурала имаҷымкәа аусқәа, ахҵәарақәа рзаҳшьҭуан, нас аԥашә ауми, аԥашә аарышьҭуан имаҷымкәа. Вот абра ижәбозар ҟалап, аплантациақәа еиҭаҳан иҳамоуп, 22 хкы еиҭаҳан иҳамоуп ишьақәҳаргылаз. Ари ашәҟәы ҳҩит Иура Аӡынба, главный агроном, агроном еиҳабыс дҳамоуп. Убрии сареи ашәҟәгьы ҳҩит, аха уиадагьы 22 хкы шьақәҳаргылоит ҳәа ҳаҿуп, лабҿабала иҳамоуп. Сара напхгара зызуеит хазы ҷыдала абра Гәымсҭа аџьҭрақәа ыҟоуп. Уа иҳамоуп 20 инареиҳаны. 20 инареиҳаны иҳамоуп. Урҭ зегьы лҵшәала ибзиоуп, зегьы еиԥшуп, егьуп ҳәа аҳәара макьана иуадаҩуп. Аха дара ахылаԥшра зҭаху иреиуоуп, урҭ рахьынтәи абзиақәа ыҟоуп, даара ибзиоу. Ани абзиақәа анысҳәо, ани Мачавариани Чернявски ианахцәажәоз, иҳаракны иахцәажәон, абригь, абригь ажь, абригь, абригь аҩ бзиа ӡалҵуеит ҳәа. Нас ишнеиуаз, ашықәсқәа анца, ахыԥхьаӡарагь маҷхеит аҩ бзиақәа злыҵуеит ҳәа ззырҳәоз. Дара, иара 15, 17 раҟара драхьырхцәажәоз, ара быжьба рҟны иааргеит. Урҭгьы зегьы макьана иҭҵаам, макьана еилкаам, азин ҟаҵатәуп, иахьӡузеи, аҩҭыжьра азыҳәан егьи ҳәа абас идырххон, иааргон. Уажәы нас ари ҳаамҭақәа иҟалаз егьи рышьҭахь, ҳара абни ишысҳәаз еиԥш абни ашәҟәы ҟаҳҵеит. Валери Борисович рлабораториа бзиа ыҟоуп, уи даара. Урҭ иҭырҵааит, игәарҭеит. Ну, нас, быжьба-ааба хкы даара, даара урықәгәыӷыртә иҟоу ахк бзиақәа ыҟоуп. Акультура усуратә платформа Гәым аҟны ас еиԥш иҟоу алекциақәа аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Ҳаиқәшәара шьақәгылоуп ҿыц еиҿкаау аплатформа Гәымеи Вина и воды Абхазии реидкылаҿы еиҿаҳкааз апроект. Уи апроект иахьӡуп раԥхьаӡатәи амилаҭтә еицлабра. Уи аицлабраҿы рхы аадырԥшыр рылшоит Аԥсны иқәынхо зегьы, аҩы ҟазҵо. Ҳара ҳгәы иҭоуп абри аконкурс мҩаԥысуанаҵы абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа мҩаԥаҳгаларц. Ара иаауеит ауаа, аҩы ҟазҵар зҭаху, мамзаргьы ушьҭа иҟазҵо. Убырҭ зегьы абра иааиуа ауаа ироуа адырра уаҳа џьаргьы ирмоур ауеит. Алекциа анаҩс, араҟа аҭааҩцәа рзы еиҿкаан афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Урҭ рҿы иубарҭан еиуеиԥшым ажьахәқәа, аҩы ҟаҵараан рхы иадырхәоз амаҭәарқәа уҳәа. Аҭааҩцәа рзы аекспозициа аартызаауеит хәажәкырамза 8-нӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Цәаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.